as I mentioned in previous correspondence with Mr. Fukai, that I am a partner in a oil and gas mineral company in Louisiana where we buy and sell oil and gas mineral rights and royalties. 彼が今自己紹介ということで、私は、深井社長との間の、コミュニケーションでいろいろお伝えした通り、私は、オイルとガスと、あと、ミネラル、鉱物ですよね。そういったものの、工業の権利というか、ロイヤリティに関わるそういった仕事をルイジアナ州でやっています。Yes. Go ahead. Also, my family has a small oil company where we drill traditional wells. We don't drill in shale formations. Our family has been drilling on this oil field since 1982. We drill shallow wells, 800 to 1,000 feet, and we drill into sand formations, not shale formations. Yeah, okay. And 私の家族はですね、小さなそのオイルの会社をやっていまして、でそれはいわゆる従来型の会社でして、それはシェールではありません。で、それは1982年からやっていて、で、サンド、砂の層ですね、サンドオイルですね、シェールオイルではなくて、そこでやっていて、で、80万フィートっていうのは広さかな、ちょっと、大きさね、の、そういうサンドオイルね、をやっています。はい。Go ahead. So, the problem, I understand that your interest is mainly in shale oil formations. Correct? Okay. 主に皆さんはシェールの油の層に興味があるんですよね。それだけじゃなくてサンドオイル、それから油による土壌汚染にも興味があります。We are of course interested in shale oil formation, but not only that, but we are also interested in sand oil also, and also the pollution of the ground by oil. Yes. Okay. So our problem. Well, first of all, our problem is the age of the oil wells. We've been drilling this field for so long. There's people who believe that if we can come up with a way to better separate the oil from the sand, that we can increase production in these old wells. And that's of great interest to us, and it would be of great interest to a lot of people in our area. And I imagine other areas as well. Yeah, okay. So, 私の問題の一つは、オイルの油田がですね、結構古くなっているということで、もしもサンドオイルですね、でそこからさらにですね、そのオイルを抽出するようなことができて、生産量を上げることができれば、それは私たちにとってもとてもいいことですし、この地域の人たちもね、みんなそういったことで、問題になっています。サンドオイルだったら、本当、100%、オイルを土から取ることが可能ですと。For sand oil, we can take the 100% from the ground, 100% oil from ground. Okay, he said that for sand oil, we can take 100% of the oil from the ground. Yes, and if that, let me just say we've had somebody in our area, and I'm in Northwest Louisiana in the United States. We've had somebody in our area who's tried several methods to do what we're talking about. None of them have really been effective. But the one thing that he has tried is he tried a surfactant, okay, to put down there to make the oil, to everything more slippery, to release the oil.
and it hasn't really been effective. So I'm not sure if I think it's something different than what you have, but that's just something I wanted to tell you that somebody has tried. はい。私たちは、そのルイジアナ州の、北西部に位置してるんですけど、今までですね、ある人が、要するによりたくさん生産量を上げようと思って、いくつかの方法を試してきていて、で、実際には、どれもダメだったんですけど、その一つの方法は、いわゆる界面活性剤、サーファクタントを使って、で、もっと滑りやすくするっていうか、滑らかにするというか、そういった方法で油をたくさん取ろうと思ったんですけど、だけどそれほどね、効果的ではありませんでした。で特に、いわゆるシェールオイルの話も今日はしようと彼は思ってたので、特にこれはそういうテーマではないんですけど、一応知っていただきたいということで今お話ししました。はい、私どもの場合は、界面活性剤を使わないで、それで、そのサンドオイルを細かく砕いたものをこの創生水で洗います。洗うと油だけ取れて、例えば中国で持ってきたサンドオイルの場合は、全体の 16% ぐらいが油が含まれているという話でしたけれども、我々が洗って取った時には、約30数%の油が取れました。それで、残った残土ですね、土、これを測定したら、油分はゼロでした。いうことができます。ということだけご報告させていただきます。それでまた、その中の界面活性剤使ってないもんで、そのお水は何回でも繰り返し使えるという、ものすごいメリットがあります。できればそちらの方で、実験をしていただければ一番早いかなというふうに思います。For our technology, we don't need to use any surfactants, and we can wash wash the sand to take the oil. And after taking the oil from Chinese sand oil, we can take for about 130%. And after checking the sand, there is no oil after we wash. And with that salted water, we can recycle over and over again so many times. Yes. And I saw that video where you spoke about the Chinese sand that you did, and those are obviously really good results that you've had. A question I have is the videos that I've seen, and pardon if my glasses are reflecting, the videos that I have seen where you mix the sosei water with this oil, it has to be stirred heavily. My question is, if you pump sosei water down to one of our old wells in the sand, how would that, would it be able to do the same thing to separate the oil from the sand without some major stirring process? Yeah, okay. 私はですね、皆さん方のビデオを見ましたと。で、中国のそのサンドオイルで非常に良い結果を出しているのを見せていただきました。で、その中で創生水と、オイルですね、中国のそのオイルと混ぜて、で、そのビデオの中では強く攪拌していますね。非常に強くね。だけど、私の質問というのは、実際にそのシェールの井戸の中に創生水入れたときに、その地下深くでそういった強く攪拌するというのは、それちょっと難しいんで、そのことはどのようにお考えですか？攪拌しなくても圧力、水圧、圧力でやれば同じことです。Without stirring, only by pressure. 圧力はpressure, we can separate. I see. So the injection process down into the well would act as the stirring process. Yes. いやいや、そう、注入する過程で、要するに、地下深くの圧力が高いところに入っていけば、それはすなわち強く攪拌していると同じことですか？ Yes, you are correct. Yes. Because in our wells, in these shallow wells into the sand, we don't frack these wells generally. There are some and some other sand that's a little bit
above the sand that we're in that they do frack, and we've talked about drilling some other wells into the layer of sand above where we're currently. But at any rate, we could still inject the water down there with pressure without fracking. I mean, I don't think that would be a problem. The piping, the tubing is perforated, and we could do it that way for sure. You said the tubing is perforated. Yes, the pipe, the pipe, yeah, the drill pipe. Yeah, and but without fractioning. Excuse me? Without fracking. Without fracking. Yes. No fracking. Only perforation. Yes. 自分たちもそのサンドオイルではそのフラクチャリングって使わないわけですよね。だけど、場所によってはその、要するにパイプをずっと入れていって、そこでこのパーフォレーションっていうのは爆発させて穴をこう開けるっていう、それをパーフォレーションって言うんですけど、それはやりますっていうことね。だけど、フラクチャリングはしないということです。I would like to say that I'm interested in testing some of the product on some of our wells, because I do feel like if this can work where our field is, there's thousands of shallow wells in our area. There's a certain sand play per se in our area that has been producing oil for 60 years. And a lot of these old wells that people think are played out, if there's a way to rejuvenate these wells, because there are a lot of people that feel that there's at least 40 to 50% of the oil that in the ground under these wells still remains. I see. It just needs to be released from sand. 彼はですね、ぜひその、総節水っていうかね、それを試してみたいということと、あと自分たちの地域では、もう1000ぐらいの浅いウェルっていうんですかね、浅い、それはサンド砂なんですけれども、それ60年以上前からやっている古い井戸なんですね。だけども、もう皆さん大体もう取り終わったと思ってるわけですね。だけどそこでまださらにもう一回その抽出することができれば、非常にね、素晴らしいということと、それから、あと 40% から 50% ぐらいはまだその地下に眠ってるということです。ぜひそれを取りたいですね。Yes, by my technology, I really want to take it all for you. Take it all. I'm sure, and I'm interested also. I have a question. To get the needed water to test wells in our area, what is the process that you have in mind for that? It's my understanding through all the videos and through the correspondence with Mr. FUKAI that all the water is generated through your generators. Is that correct? この総節水を実際にそのウェルに使うとしたときに、総節水を実際にはどうやってそこで作るんですかと。で、基本的にはそのいわゆる生成器、ジェネレーターで作ると私は理解してるんですけども、その辺はどうなんでしょう。要するに使う水の場所に行って、それでそこの場所でうちの生成器を置いて、それでだけなポンプアップなり圧力で通過させるだけで総節水が作れますので、その前にはその水が汚染されていればそれをきれいにしなきゃいけないという工程も必要になります。So in your locker, we can set the Sosei water generator and let the local water running through our system to produce the Sosei water. But one thing to notice is if the water is polluted, we have to solve this first. If the water is not clear, it is polluted,
We have to Yes. solve that problem first. これで Yes. 使う水は、川の水ですか、それから井戸水ですか、どちらでしょうか。 So the problem is the water is a river water or the well water. Yes. The water that we would use, or the water supply we would use for our wells, is not river water. It would be water from the city water supply, or from ponds, small ponds in the area. So if we use city water, you still have to infuse the water, correct? To make it sosei water. 水道水の場合にも、やっぱりその創設水の精製機を通して創設水を作るんですよねっていう。そう、Yes。Yes, yes. Yeah. それと、一つクエスチョン、聞きたいんだけれども、1日使う量がありますね。その量で使ったやつは、そこから油を取ったら、今までは油を取ったらその水は捨てるんですか？ I have one question for you. Till now, all the amount of water that you used to produce the oil, and after one time using those water, you won't like no more using, like just use for one time. Yeah. Yes. And the water, like I have to clarify here, because us not doing frack jobs, the fracking in the shale formations, they use millions of gallons of water per frack job, and we don't do that. まずですね、一つはそのフラッキングを、もしもシェールオイルのフラッキングという場合には、もちろん総量として100万、何百万ガロンという大量の水を使います。だけど、今話しているそのサンドオイルの場合、ちょっと違います。違うんです。はい。Yeah, the main water that we have to deal with is the amount of salt water that we generate by pumping the oil to the surface. We produce enormous amounts of salt water to get just 1 barrel of crude oil. So that's the big problem. So if we could release more oil from the sands, then we could still generate the same amount of water, but it would have more oil mixed with it. That's what we're looking for. 実際私の問題っていうのは、やっぱり塩水が出てくるんですね、中から。だから例えば1バレルの原油を、地上で取ったときに、そのためにはすごいたくさんの量の塩水が出てくることになります、同時に。で、その塩水を、一体どうしたらいいか、どうやって再利用したらいいか、その辺がまた一つの問題です。もっとオイルも取りたいですね。more oil。で、もっとたくさんそのオイルを取りたいと。Yeah. So I'd also like to say that I'm assuming I'm not your target client with what we do. I know you're leaning more toward the shale oil play, and I understand that. But if we were to use the sosei water in our field, and if it worked in all the fields in our area, would you need one generator? Would we purchase a generator to do a test, or how would we go about doing a test to see if this is going to work? で、私たちは最初に彼が言ったのは、あなた方のターゲットではないっていうのは、シェールオイルを主にやってるんじゃなくて、従来型のサンドオイルというものを自分たちで扱ってるんでということなんですけど、ただ、その総節水を自分たちのサンドオイルの油田に対して適用してね、いろいろできるんであれば、それはまた素晴らしいことで、その時に、私たちとしては、あなた方の総節水精製機を購入してでやっていくのか、その辺1台買って向こうでテストを始めるというのはよろしいんでしょうかっていう質問です。そうですね。それはまず機械を購入していただいてもいいし、なんかサンドオイルの場合はシェールオイル
の場合は、その化学物質を使ったりなんかするもんで、なんだろう、1バレル、例えば10ドルなり何ドル削減できたと。そのうちの3% なり20%、30% もらうという形で契約をしてやっていこうと思ってますと。だから、サンドオイルの場合は、また方式が変わってくると思いますけれども、ずっとなんかな、その機械を面倒見なきゃいけないもんで、まだその辺はちょっと明確には考えてません。Okay, so regarding the generator, we would like, if you would like to do a test with our generator, I request to have a contract, a sale contract with between us and about the one barrel, about release the price. We will take 20 to 30% from that as the contract money. Maybe because in the case of shale oil, we were thinking about shale oil, and in that case, we actually calculated the how much we can reduce the cost, and maybe we can get some percentage from the total cost. But in the case of sand oil, in your case, maybe we can you can buy the one machine but right now I'm not yet determined how to do that. それでまず僕らの方は、僕が考えたのは、まず第一は皆さん方がその我々の技術で利益を習得できるというのが目的なもんで、我々の利益というよりも皆さん方の利益が我々の技術でどこまで算出できる、まずそれを僕はやりたいというふうに思っております。その上でどうするかって、契約していけばいいと思ってます。だから最初利益が出るか出ないかわからないような技術に対して機械を買っていただくとか、そういうあまり投資をさせたいという気持ちはありません。First of all, for our technology, we think about your profit. How much profit you can take after by using our technology, and actually, I want to make sure that you can get profit using our technology, and then maybe after that, of course, we need to get some profit. But we don't want to use our machine, at the business, more like so much business. At the point that we don't know how much profit we can get. So after you tested our machine, the generator, if you are clear that you can get profit, yes, okay, we will, then yes. we will get some. Think about that. Yeah, I understand that makes sense, and that's a very generous offer, and so you're saying we would be able to use a machine to test our field to see if it works, and then if it works, we can work out a deal. で、皆さんが言ってることというのは、それはとてもですね、基本的に寛大な提案でありがたいと思っていますと。で、最初に、そのマシンをですね、生成器を、そしたら、向こうに送っていただいて、で、それで私たちがテストします。で、その結果として、本当に利益を出るような形であることが分かったときに、それを、向こうで購入するというようなことでよろしいんでしょうかっていう。例えば、こちらから機械を送ったり、その人間が行ったりした場合、そういう実費の部分はちょっと負担していただきますと。それで、あとはそちらの方で実験するなり、うちのスタッフが行って実験するなりやって、それだけどれだけのその収益が出るかというところをまず互いに情報交換した上で次の段階に入っていきたいというふうに思います。So about the fee for sending the generator to your place and the fee for our engineer
to setting the generator at first, and the experiments that they will do in your local place. That fee you of course have to pay at first. Sure, of course. Yeah. Of course, and that would be a Yes. fee that we agree upon, or is that a set fee you already have? まあ、その金額というのは、もうすでに決まってるんですか、あるいはこれからちょっとなんていうお互いに話し合っていけばいいですかって、今そうですね、これから話し合っていけばいいです。使う水の量とかによっても機械の大きさが変わってしまいますので、その辺は送料も全部変わってきますので、その辺を話し合ってやっていけば、互いに負担のないように、やっていければいいなというふうに思っています。Okay, we have to discuss about the fee because depends on the amount of water that you are using. The fee Okay. for the generator and all the fees will be different when we change. So we will discuss about that later. それで、アメリカへ、我々がシェールオイル、またはサンドオイル、等々で、アメリカに渡るときには、まず第一に、訪問する先は、あなたのところです。So, we want to, use our technology for, like sand oil or shale oil, but the place we should visit, first is your place. This is what We should visit your place first. Oh, We yes. go to the US, that means. Yes, absolutely. Yes, I wouldn't want to move forward with anything without doing something of that nature. And I know Mr. FUKAI in previous correspondence had invited me in the future to visit your place, and that would be something I would have an interest in as well. OK。でもちろん私たちも。And I appreciate it. 創生ウォーターでね、初めていろいろやっていきたいというふうに考えておりまして、であとはその深井社長が、メールの中でいろいろ書いてくださったように、日本に来てくれませんかっていう招待してくださった、それも非常にありがたい、自分たちも非常に興味あって、それに感謝しています。もしあれだったら、一度日本に来て、現場でうちのところで洗ったりいろいろ技術を覚えていっていただけると、非常に助かります。I have one. Go ahead. Okay, I request you to come to Japan once to see our company, our headquarters, and our factory for many experience with social water for reality. Yes, I appreciate that, and I would certainly like to do that for sure. Yeah, and you can learn how to use our machine in Japan. Yes, exactly. That's also very good for you. And I have I don't want to take too much of your time. I know you're busy. I have another question. It seems to me the goal that you have now is to break into the oil and gas industry in the United States or in the world. Correct? で皆さん方のゴールというのは、要するに石油とかガスのそういう分野といいますね、アメリカのそこに切り込んでいくというか、そういうことが皆さん方のゴール、あるいはアメリカだけではなくて世界に向けてというふうに考えてよろしいでしょうか。OK。Yeah, yes, you're right. Okay, that's what I figured. One question I have is, are there any uses for Sosei water or any other avenues that you are contemplating for areas like the United States? Any other uses outside of the oil and gas industry? Oh, good question. 彼の質問は、その総節水ね、もちろん石油とかの関係の分かるんですけども、それ以外の分野で総節水をいろいろね、応用していくようなことっていうのは何がありますかっていう質問です。たくさんあります。There are so many applications of social water. 例えば無農薬の野菜を作る、この総生水をまくだけで農薬殺虫剤、除草剤一切いらない。
ということが一つあります。First of all, is the application of salt water in agriculture. We can do farming without using any chemicals or pesticide. それから例えば絨毯クリーニングだったら洗剤使わずに、この水だけで絨毯クリーニングができて即、洗った翌日からその中に入れます。住宅クリーニング。絨毯クリーニング。絨毯。はい。絨毯。Yeah, because also another area of application, source water is cleaning. Or for example, you can clean the carpet of a house using source water, and then just next day you can enter the house. Maybe there is no chemicals used. No detergent. No detergent. So it's very healthy environment. And I've been thinking of, after watching all the videos and after Mr. Fukai's vision from the start about the rivers and the clean water and the environmental aspect, and I've been very intrigued and impressed by by everything I've learned. One of the things is with the drinking of the water. Yeah. There have been studies done in Japan regarding the health benefits of drinking Sosei water? 私、深井社長のビデオを見て、もちろんいろいろ学んできていまして、で、その中でも、例えば川を汚さないとか、環境を汚さないっていう、そういったお考えに、とてもね、印象強く、本当に感動しました。印象的でした。で、一つ質問は、その水を飲む飲料水として、ソーセーウォーターを作ったときに、その健康に対してはどういう効果がありますか？健康に関しては、各医学大学で、非常に有効なデータが山ほど出ております。例えば腸内細菌が変わります、ビフィズス菌が変わります、それから今のコロナウイルスに対しての抵抗性もあります。これらも全部科学的、医学的に証明されているものがいっぱいあります。その他に食細胞だとか、そういう健康、それから糖尿、アトピー、これらが完璧に効果が出ますので、特にアトピーの場合だったら、このお風呂に入った途端に皮が全部むけてきれいになってきます。という実証が全部あります。Actually, there are many profits from this source water. For example, the bacteria in your intestinal bacteria, the bacteria in your intestine. And if you continue to drink source water, then the bacteria, they will become a good bacteria. Good bacteria will increase, and the bad bacteria will decrease. There are good bacteria and bad bacteria in your intestine. And it's proven by the way, by medical doctor at university. And there are many leaders are all approved by the medical university in Japan. それで医療に関してはいろんな英文で資料がありますので、後でお送りします。Yeah, and also if you take a bath of source water, and then if you have atopy disease, the skin disease, atopy, Yes. And then after just one time, if you took source water bath, then your skin will come out. The diseased skin will come out, and it's very good for atopy. And also, he mentioned that your immune system, like against even coronavirus, your immunity will be increased. And for example, some the immunological, some cells inside your body for immunity will be activated, like macrophage or so on. So it's proven already. Well, thank you. And also, and also he added that there are many English literature we have. So we will send you the English data. Yeah, that would be very helpful. And let me just say that the reason I ask these questions is kind of twofold. I have an interest, of course, in these
shallow oil wells in my area. And what I intend to do is to contact other oil producers in our area that are in all of these old oil fields and generate some interest and see if we can get a group together and do a test and meet with you guys and do a test and see if we can make some progress there. That's my first initiative from talking with you guys. Secondly, if this doesn't work out, our field, like I said, we've been drilling since 1982. So if we can't increase production or make anything work in our field, in our area, I still had a interest in Sosei water and still wanted the opportunity to help out or to be a part of whatever you guys are trying in any capacity, whether it be the oil and gas industry or any other industries. Yeah, thank you. 彼が言ったのは、この、創設に興味を持っているのは、実は2つの理由がありまして、で、1つは今お話ししているように、自分たちの場所ではその浅い井戸からたくさんオイルを取りたいと。で、それはそういった人たち、いろんな他の会社の人たちにも私から呼びかけて、で、あるいは向こうでそのテストをして、で、その結果をね、お知らせします。それは1番目の話なんですけど、ドリル、1982年からずっと掘ってる、古い井戸なんですね。だけどもう2つ目は、仮にそれがうまくいかなかった場合ですね、うまくプロジェクト出なかった場合であっても、私は創生ウォーターにちょっと興味を持ってるので、オイルとかガスの会社以外の分野において、皆さんの中立てなりのことができればと思っています。Thank you. ぜひお願いします。Yeah, thank you. Please do so. Yeah, sorry. Looking forward. I appreciate your time. Cooperation. Thank you very much, and I appreciate your time. And I'd just like to say to move forward, I will attempt to get a group together of the oil producers in our area, and keep in mind not the shale gas producers, the sand producers that up in Northwest Louisiana that I'm referring to. And I'll attempt to do that and get a group together, and hopefully we could put together and work on doing a test. And if there's any other avenues that you can think of that you'd like to pursue outside of the oil and gas industry, you will keep me in mind, and that I can help out in any way or be a part of or in any capacity. Yeah, thank you. そう、ですから、私の方では、この地域のですね、それはシェールガスとかシェールオイルとは限らないんです。それちょっと覚えておいてください。それは産道なんですね。で、それを扱っている会社がたくさんあるんで、そのルイジアナの北西部で、その彼らを集めて、試験をするということが一つですね。で、もう一つ、さっきも言ったように、それ以外の分野でもしも、皆さん方特に進めていきたいの分野があれば、それに対しても私の方でぜひお手伝いをしたいということです。農業だとか健康だとかいうその創生水のできるものっていっぱいありますので、飲食店だとかそういう資料を、英文の資料をできる限り多くそちらの方をお送りしますので、ぜひ目を通してもらって、資料でも書面とそれからビデオとありますので、ご覧いただければありがたいなというふうに思います。So there are so many applications of in so many industries, such as for medical, for agriculture, for restaurant, and we have the types of material as videos or documents. So we will send it to you later, and please take a watch. Okay. 最初できればアメリカの方へ、ルイジアナの方へお水を、創生水そのものを、送りたいというふうに思っておりますので、まずその送ったお水で、実験するほどの量じゃないんですけれども、飲んでいただいたり、
自分で体験していただければだいぶ違うんじゃないかなというふうに思います。We would like to send you maybe a case of sosei water to the US for you to experience at first. So please drink it and feel it. How is the differences with the normal water or tap water? And you can feel it and you can concern more about it. Maybe. Yeah, that would be fantastic. I would appreciate that. ありがたいです。で時々こうやってスカイプミーティングで水の使い方だとか打ち合わせができれば洗い方だとかお教えしますので、まず最初にそちらの方へお水を送りますので、皆さんで、飲んで試してみてください。いろいろ不思議なことがありますので、周りの方にも配っていただければありがたいなというふうに思います。So there are so many mysterious things about this water. So first of all, I would like to send you some case of water, of sosei water, and then you can experience by yourself and your family. And sometimes we can make a discuss via Skype meeting, and I will show you how to use it, how to wash the dishes with sosei water. And you can find out so many mysterious things in the water that I have been developed till now. Well, thank you very much. I appreciate that. And I will take maybe a week to try to get a group together about the test in the oil fields. But I would look forward to the case of water, and I'll certainly try it. Maybe a week or so for me to contact the other producers in our area. It's a fairly small area. So we'll contact the producers and see that if we can generate some interest, put a group together to where everybody want to do a test. Our field is not big enough, I don't think, to warrant you guys coming and doing one test at our field. If we could get other producers in our area to come together and all agree to do it, I think that would be the more economical way to go about it. 1週間程度で自分の、ね、近くにいるその石油会社というかにもうコンタクトしていきますということと、いろんな分野とかも、他の分野で、あとはそういった石油会社の人たちを集めて、で我々が誰か行って、その場でテストして、見せるというのが多分一番エコノミカルというか、それでみんな見れるので、そういう方法がありますということですかね。で、あとはその創生ワーターを送ってくださるのはとてもありがたいことですっていう。ちょっと質問聞きたいんだけども、塩水が出るというところに対してクエスチョンで聞きたいんだけども、例えば水道水で総生水して中入れますよね。入れて今度は出てくるときには入れた水も出てきて、油と一緒に出てきて、その後に塩水が出てくるんですか、それとも入れた水が塩水になって出てくるのか。Let me see if I understand. When we pump when the pump pumps the water out of the well, the oil and water out of the well, it's salt water mixed with oil. And that water, that is all pumped into a tank where then the oil is separated from the water. So sosei water, my understanding is that we could pump the sosei water down the well. Yeah, first, yeah. Have it release the oil from the sand. Yeah. And then it would come up with the salt water. OK。最初に創生水をね、最初に中に注入しますよね。で、注入したら中でやっぱりもうそこで塩水と混ざって、で、オイルと混ざって、で、それが出てきますよ。で、それをタンクに溜めて、オイルと分離します。はい。なるほどね。OK。Does that make sense? OK。I understand。それが分かると、どういうふうに対処するか、処理するかっていうことをまた僕が考えます。I have to ask about that because your answer, I will have to solve the problem and I have to think about the solution for that. Okay. Yeah, I understand.
and I heard on one of your other videos that one of the people you were talking to asked the question about Sosei water mixed with salt water, and that I don't think Sosei water can change salt water. You can't change salt water into Sosei water. Is that correct? まあ、ソーセーウォーター、まあ、地下に塩水がたくさんあるんで、で、ソーセーウォーターが塩水に増えたときに、塩水もソーセー水になるんですか？ならない。No, it's not. It doesn't. それで、できたら、その塩水を一度日本に、僕のところに送ってもらえませんか？何リットルか。実験してみたいから。So, the salt water will not change into salty water. But if you could send us the salty water from your well to Japan, several liters, that would be wonderful. Okay. Is it okay for you to send us? Yeah. I don't think there's any problem with that. We generate so much salt water, and it's all into the tank where the oil is separated. But we generate enormous amounts of salt water to get just 1 barrel of crude oil. So, are you talking about a sample of a jar of salt water, or I mean a small sample of salt water that we generate? Yeah, President, he said like several liters. Yes. That's no problem. それで、その塩水っていうのは、地下にこう入っていったときに、油の層と水の層っていうのが、水がこう溜まって層があるんですか？それでそこに入って、その上で油を落としてるのか、油の中にその塩水が混じってるのか、それちょっと聞いてもらえない？ Okay, just one more question from President is he's asking about the situation of the oil and salty water under the ground. The oil and salty water are mixed under the ground already, or it's kind of separated, or in a different layers. 要するに、創生水じゃなくて、中の状況が、その油の中や土の中に塩水が入ってるのか、それとも塩水の川がそこにあるのか。So, let me ask you, tell you again. The question is under the ground. It's not about salty water. It's about the natural situation under the ground. And the salty water is just there without mixing oil, or the oil and salty water are mixed already under the ground. What kind of situation there? 要するに、地下へ入ったときに、ここの層のところに、油とね、泥と、それから水が絡んでてこうあると、いうことであれば、ね、大事なのは、うちの創生水入れたときに、この正面にぶつけてって、創生水が洗ってどんどんやって出していくから、この塩水であろうがなんだろうが関係ない。ところが、これが例えばこの間に塩水というものが溜まってて、ここに一旦流れてこうやると、それはこれはやれない。できない。だからそれを俺聞きたかったの。要は早い話が。要するに塩水と混ざっちゃうから、ここで溶かすことができない。ところが、この岸壁に塩水と油と土が絡んでるんだったら、もう関係なく、この時、ソーセージがそのままぶつかるから、どんどん溶かしていけると。ここを知りたかったの。We understand your answer, and so there is a mixed layer, mixture of oil and salty water under the ground. And the purpose of my question is because if there is a salty water, the layer of the only salty water, then if you put the salty water into this salty water directly, then the salty water or this technology will not work. But as your answer, as you explained, if there is only the mixture of oil and salt water, then salty water will come down to this layer, and salty water will extract the oil from this layer. There would be no problem.
So it was a very important question to me. Okay, so the Sosei water that was pumped down the well would form a layer and take all the oil with it to be pumped back up. だから蘇生水っていうのは要するにこの層までそれを入れたときに、そこにあるすべての油を根こそぎ抽出して上に持ってくるんですね。Yes。それで、もっとこれ、塩水がそこにあるということは、ものすごい利点があります。それは何かというと、上に出てきた時点で、セパレート、油と水に2つにすぐ分かれます。分離します。So, I think there is a lot of salt in this water. It's actually it's an advantage. It's a good point in this technology because if it contains a lot of salt already, then when you get the water and oil come out, it will immediately separate it. It'll separate it. Yeah, because salt is very high. Salt concentration is very high. Then separation would be faster or quicker. それで、出てきた塩水が今までの塩水と違う塩水がなります。水が変わります。変化します。And also the water which is coming out of the well or salty water which is coming out from the well would be different from the normal salty water because of the effect of salty water. Okay, yes. だからその塩水を送ってもらえば、こちらで実験してそのデータをお送りしますので、その塩水が再度使えるような水に変革しようと思っています。Yeah, so please send us the sample of salt water. Okay. Do some experience about that, and we can test for real. Is it possible for recycling the water or not? Okay, I understand, and I'll do that if you'll send me the address I need to send whatever sample to you, and again, I will work on getting a group together to try to get a test. And I said a week. It could take a few days. It just depends on how long it takes me to get in touch with the people. But I will be working on trying to get a group together to do a test on the wells in our area. まずその塩水をどこに送ったらいいか、そのアドレスを教えてください。あと私も1週間、あるいはもう数日間のうちに、その興味を持っているグループを集めて、で、本当にテストをするような、形に持っていきたいと思います。了解。Sound good? Yes, Okay. Sounds good. Thank you. Thank you very much for your time. I appreciate it. And it's finally good to see you after corresponding through email for so long. これだけね、長い間、電子メール交換して、ついにお会いできたことをとても喜んでいます。私もずっとね、首長くして、こうやってお会いできる日を楽しみにしておりました。もうキリンさんになってました。I was really, I was eagerly waiting for this moment to see you directly. Me too. And I look forward to making progress. Yeah, he said it's a Japanese proverb that he was waiting like giraffe. long neck. It's a Japanese saying. キリンってなんだってジラフで言ったの？ジラフ。It's a giraffe. Wait for so long that his neck is like giraffe. His neck is like a giraffe. So. Well, hopefully we won't go this long without communicating again. I appreciate your time and I appreciate everything you're doing. 近いうちにまたこうやってディスカッションしましょう。本当に皆さんに感謝しています。ぜひお願いします。And I'll be in touch. I'll be in touch soon. Yeah. And I look forward to getting any information from you as well. またそちらの方の水の送り先、
なんだ、送水水ルイジアナの方の住所とかいろいろ送ってください。こちらで水を送りますので。So we will send you the social water. So please send us your address so we can Yes. arrange that. Okay, I'll send it to you. I'll email it to you tonight. Okay, thank you very much. まあ、今夜、いや送ります。はい、お願いします。Thank you very much. Thank you. Take care. いえ See you. See you. Thank you for your time.